Ang buhangku latamu na imiriyeho karito. Napulong na parong da laluruyana rukuna na uwong. Weling na rukuda papahurung kawudu do kambulu ndalar hakambulu pitu lupa landalar tail kambulu walu. Landalar tila tail kambulu lima yedu yaka napakanandinda bawana. Narihi pa uhang pa lapa uang weling lapa ke. Ang ungkuhanggu latamu na imiriyah karito. Nyuta yana lurinda nahu. Narihi manarama pa rukuna hukum uang ngala beling. Uang ngala beling. Jaka ku uang dengan ku ngala beling. Jaka ku palaku ya nama hamu ku ngalamanya nama hamu. Napan dia jadi wana dan tahu nama uang prai ruku nambuhang na pangalang na. Nahuri to na iya hama dunaka na tahu nandulaya na ang kana duni ngupawuko na nduma luri wiki. Dia batu nanu uang wili iati dai nguma pudi tapalaku ya. Rukuna namun danja daang dapat. Ang buhangku latamu miriyah karito. Narukuda papahurong kawudu do kambulu dalar hakambulu pitu lupa landalar tail kambulu walu. Paninanya rukuna bahia wada di Paulo dangun ama bokul kabungur la itu. Rukuna papahia wang muna tentu napanduk hada iya tidak. Ia batananu di Paulo napanjali li karyok. Duman akabungur kada paruka manunya palaku ya nama hamu. Dadalu pa uhi ruku badambuhang papahiawa di Paulo namuan nunja. Yaka na laku kawiling laka umur epihu. Dengu mapudi daluri nama hamu. Duma pahamu wang liya ang nakataw. Nahaw nama paihiku napapataka na Paulo rukuna marianga pawang. Nawang nuna yedu yaka nahuri panamu laang nakataw. Patawang nimbih na tao marianga panulang dang manapadanya na mayila na ang nakataw. Ngaraya napapataka ni Paulo na apaya napamadapataka na imiri yehu bawana na uang na pahanam uang ya. Ang buhanggu latamu imiri yehu karito na wakarununa da i rukuna batambuhang pangalang nuna rukuna batawang kanadu batawang nuna paruka lalu rinda ang nakataw. Batawang nyutaninya na panamunda dang tapaday ngaraya na papadan na ang nakataw. Nawang nuna nyuta tapanjadinya na lurinda luri na maningunan. Amin. Malakat hamay. Miri matakama uwo man laluri kama marianggang pandulang ang angin bataw. Amin.
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.